Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйренца» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀа ю нохчийн матте болу безам шен дагца кхиош, цуьнан хазалла, аьхналла хазачу кӀоргечу дешнашца йовзуьйтуш йолу яздархо, гочдархо Хаяури Инга. Инга, хьо марша йогӀийла. Маршалла, Дала сийсаза. Инга, суна хьо тахана кху программехь ган лаар бахьана довзуьйтур дара ас уггар хьалха. Вайна мел халахеташ делахь, нохчийн мотт кӀорге бийца а лууш, и бовза а бевзаш кегийрхой кӀезиг бу вайн. И кӀезиг хилар совнаха, цу тӀехь шаьш совдаха лууш а кхин къахьоьгуш бац. Ткъа шу тхуна юкъахь хилара доккха дозалла ду. ХӀунда аьлча аша бовзуьйтуш бу вай нохчийн мотт, аша Ӏамош бу, аша хазбеш бу, хӀора дашца аша яздеш долу дош, байт цхьа даг чу а кхеташ, чӀогӀа хазахула. Иштта и байташ язъяр совнаха, муьлхха цӀе йоккхуш болчу яздархойн, ткъа вай къоман юкъахь хилла болу турпалхой, бевзаш болу турпалхой, церан поэмаш аша гочъеш, нохчийн матте язъяр, цул доккха деза хӀума хир дац аьлла хета суна. Цунна бахьана а дара тахана ас хьо кху студи кхайкхар. Вай маттах лаьцна мел дукха вай цхьаьнакхетарш хилча, кӀезиг хир дацара аьлла хета. Дийцахьа, Инга, ахь муха кхиийна хьайн даг чохь нохчийн матте болу безам? Со Бумтахь йина а ю, Бумтахь кхиъна а ю. 1990 шарахь дина чу яьлла а ю. Цу хенахь тхан юьртахь берийн беш яцара. Со школе воьдучу хенахь суна оьрсийн мотт бийца хууш дацара. Тхан юьртахь а, тхан доьзалехь а даим бийцинарг нохчийн мотт бу. ТӀаккха со школе яхча, тхан цигахь хилла йолу хьехархо чӀогӀа оцу нохчийн мотт иза дика хууш хиларх терра, оцу хьехархочо кхин а марзбинера суна сайн доьзалехь марзбалар совнаха. ТӀаккха цул тӀаьхьа юкъера классашка со юкъа яьлча, Сая Идрисовна бохуш яра тхан нохчийн мотт, литература хьоьхуш хьехархо. Цунна урокехь, цо шен урок тхуна йовзийтинчул тӀаьхьа, керла тема тхуна йовзийтинчул тӀаьхьа, и бакъо Ӏамо ца езаш, оццул дика кхетара суна и мотт. ТӀаккха СаӀид Бадуев Ӏимран дийцар ас дешча, со юьхьанцара классашкахь ю, и дийцар ас дешча, со цу дийцар тӀе суна ца кхеташ хӀума ца диси, оццул суна и хазахетта, оццул суна и даг чу дижина, оцу СаӀид Бадуевн ас дийцина долу оцу дешарна дуьххьара хӀинца цхьа нохчийн маттахь муьлха говзар яра ахь ешна, хьуна и безам нохчийн матте, литературе кхоьллинарг аьлча, дуьххьара суна дагайогӀуш ерг и СаӀид Бадуев Ӏимран ю. Юха, юха ас и йоьшур, и церан и мацалла, и хало, и оцу моллас дууш хилла долу и чӀепалг, и къайлахь, и цу чу хьийжар, и чӀогӀа суна дагах кхеттера. Иштта цу хенан дуьйна цхьа дӀадоладелла кхара шадерг. Иштта доьзалехь и даим буьйцуш хилча, доьзалехь буьйцуш болу мотт марз ма ло. ХӀинца, масала, телевизор чохь оьрсийн мотт бу, телефон чохь оьрсийн мотт бу, оьцу книгаш а оьрсийн маттахь ю, цӀахь буьйцуш болу мотт оьрсийн бу, тӀаккха бераш буьйцуш берг а оьрсийн мотт бу. Цул сов дас, нанас оцу бераш и сел чӀогӀа и оьрсийн матте уьш марзбалар, шайн маттаца уьш хийра бовлар, цара и тидаме ца лоцу. Цара боккха хилча царна и нохчийн мотт безар бу те, бац те, церан нохчийн маттахь йолу говзарш я книгаш елахь, кхин хӀума елахь, еша дагадогӀур ду те, дац те, оцу хӀуманна тӀе ойла а ца йо. Суна хӀинца дукха сайн чохь доьзалш болуш, суна хаьа, и школе доьлхуш долу бераш хила собранешкахь, дайша, наноша олуш ду, русский язык, математик олий, и хиъчхьана тоьуш ду олий, иштта цхьа керла мода яьлла-кх вай хӀинца вай окху нахана юкъахь. Иштта хӀуманаш ду, а шен доьзалехь бийцарх тера суна иза цу хенахь марзбелла со жима йолчу дуьйнахь. Инга, хӀинца ахь аьллачунна тӀетухур дара ас, хӀинца ахь элира-кх шайн хьехархочо шайна цӀахь бан бина болчу балха юкъара иштта цхьа муьлхха тематика аьлла хьаэцча хьайна и цо дуьйцуш дерг кхин Ӏамо ца дезаш ахь хьайна дагахь лаьттара аьлла. ХӀинца бераша, хӀинца иштта чохь долчу хӀуманца масал далийна боху ас, хӀинца дуккха йоцуш ду-кх соьга, иштта нохчийн маттахь цхьа байт ю елла, ца кхета и цунах. Цунах долу, дукха долу дешнаш нийса олуш дац цо. ТӀаккха уже шена и Ӏама ца Ӏема, Ӏамо гӀерта, и ца Ӏема цунна хьуна. Ӏемийла а ма дац и хьуна, хьо цунах кхеташ ца хилча, хьан ойла цунна гесталуш ца хилча. Соьга и шена йоьшур яцара и бу. ТӀаккха нохчийн мотт со жимчохь дуьйна а сайн безаш, иштта школехь дуьйна а, иштта цунна къаьсттина тидам тӀебахийтина хиларх тера, цхьа шера кхечу агӀо, иштта цхьа масал далош йийца ас, валлахӀи, бакъ ма ду и, суна схьаьрра 5 минотехь дагахь лаьтташ Ӏами цо и. ТӀаккха тахана хала ду, школашкахь хьан долу дешар хала ду. Амма и мотт ахь кхечу агӀо, оцу берана хьайн урок яла веана волу и дешархочун, и хазахеташ агӀо ахь дӀахьоьхуш хилча, хӀинца вай мел дукха турпалхой бу вай, муьлхха а цхьа турпалхо хьаэцна, цунна дахар довзийча, дийцича, баккъала хьажа иштта хилла-кх олий, эцу беро шена, бер хуьлий я кхиъна дешархо хуьлий, тӀаьхьалонна цунна и безам сов бер бу аьлла хета хьуна оцу дешар тӀехь. Ткъа хийла, вай доьшучу хенахь, хӀинца ас доьшучу хенахь, дагалаьцча хаьа-кх суна, нохчийн мотт урокана ца вахча хӀума а дац олий, хийла юьтура и урок, алхьамдулиллахӀ, хӀинца вай и цига ца ваханарг хуьлийла а дац, мелхо вай буьйцуш бу, хьехош а бу, цхьаболчу нахана хета а тарло хӀинца кху программехь, ас айса сих-сиха а хьахдо и оцу берашций и оьрсийн мотт бийцар, ма хаза ца хуьлу-кх и хьо генара, хьо иштта хьаьжча ладогӀа волавелча, хӀинца хӀокхо ма дукха дуьйцу и аьлла хета а тарло, вай дуьйцуш ца хилча, вай бохуш ца хилча, вай мотт вай кхио ца гӀиртача, нехан нах бора ма бац вайна и кхио. Цундела аша цу тӀехь йохуш йолу гӀулчаш чӀогӀа деза ду-кх иза. Дала аьтто бойла шу, везан Дела, цу тӀехь. Инга, хӀинца хьан говзаллин, хьан кхоллараллин некъ болабелчахьана ахь дуккха а байташ, дийцарш яздиний хаьа суна, яздар совнаха оьрсийн маттахь а, нохчийн маттахь а яздина ю-кх хьан. Ткъа хаттар ду-кх сан хӀинца, хала дуй хьуна иштта и хьайн ойла яста цкъа нохчийн маттахь, я оьрсийн маттахь, хьайна ма-хеттара иштта цхьа хаза нислой хьан байт? КхоалгӀачу классе йолчу дуьйна ас оьрсийн маттахь яздина, ас нохчийн маттахь цкъа а язъеш яцара. Со даим оьрсийн маттахь язъеш хилла-кх. 2020-чу шарахь иштта цхьа ролик кхечи-кх суна телефон тӀе, нохчийн мотт дӀаболуш бу, ЮНЕСКОс дӀаболуш болчу меттанаш юкъа баьхна аьлла нохчийн мотт. Цу хенахь иштта цхьа ойла кхоллаелира со, иштта дӀаболуш хилар. Иза чӀогӀа лазам еллера-кх ас и. ТӀаккха церан сайте тӀе а елий, со боккъала бакъ дуй а хьаьжий, со болуш бу вай мотт а, гӀалгӀайн мотт а, кхечу вай Кавказе кхечу къаьмнийн меттанаш цу юкъахь ду. Иза цхьа чӀогӀа лазам еллера-кх ас. Ас сайга аьлла ку дара, со оьрсийн маттахь ас хӀунда язйо, дӀаболуш болу сайн маттахь ца язъеш аьлла. И ойла хӀинца-м цхьа, иштта цхьа дуккха къамелаш аьлла хетар ду, но бакъдерг и ду-кх. Со кхийтира, ахь ойла ечу маттахь язйо ахь. Цул тӀаьхьа со гочдарш дан йолаелча хьанна, нохчийн матте яьккхинарг оьрсийн матте йоькъуш, оьрсийн матте яздинарг нохчийн матте йоькъуш со йолаелча, хӀинца оьрсийн маттахь язъяй, нохчийн маттахь язъяй, иштта халонаш ца хуьлу цигахь. Хьуна хьан бан безаш болу болх муьлхачу маттахь бан хаарах терра, оцунах ойла йо, оцу маттахь ойла йо, тӀаккха хьан болх а дӀабоьду. Амма цхьа бакъ ду, и оьрсийн матте яздинарг нохчийн матте яккхар суна аьттах ду, син гергара а ду-кх суна иза. Суна хӀинца оьрсийн матте яздинарг нохчийн матте яккхар вайн мотт кхиор ду, исбаьхьаллин мотт кхио. И муьлхха оьрсийн маттахь яздина хӀума а нохчийн матте яьккхича, и вай уже вай литература хуьлу. Иштта оцу хӀуманца доьзна ду и ца хаьа суна, но и оьрсийн матте яздина, нохчийн матте яьккхинарг суна гергара ду-кх. Гергара ду. Инга, хӀинца айса цу тӀехь жиммал болх бина дера хаьа суна оьрсийн маттахь йолу хаамийн тхайн выпуск нохчийн матте йоккхий, и выпуск ас кечйора. 10 шо хьалха ду и, со дуьххьара кху телерадиокомпани балха еача радиохь болийна бара ас сайн говзаллин некъ. ТӀаккха и суна тхан цу хенахь хилла волу куьйгалхо, Дала гечдойла цунна, хӀинца воцуш ву иза, цо дуьххьара суна уггаре хала елла задани яра и. Иштта цхьа жима листок тӀехь хӀара ахьара текст нохчийн матте яьккхича, и муха ю хьаьжжина хир ду хьо балха эцар аьлла, цкъа а диц ца ло суна. ма чӀогӀа лерина. Ас йина гочйина яра и текст, хьажа-хьаьжна, иштта хьо ларалур йолуш ю, аьлла, иштта нисделира сан кхузахь долу дахар. Аса хӀун ала гӀерта, цхьаволчо ша ма-ярра оцу оьрсийн маттахь ма-яздарра хӀора дош гочдо, яздо и, ткъа ас муха йора и, ша ма-ярра ца еш, со кхетта йолу ойла юй, и йора ас оцу кехат тӀе ваийлар. ХӀинца хьан муха хуьлу и гочъяр? Ахь и ша ма-ярра ю ахь гоч, я мелла адамана йоьшучу хенахь и ойла цхьаъ хир йолуш кхеташ агӀор ю ахь? Ма-ярра яра нийса дац. Ма-ярра яра нийса дац. ХӀунда аьлча цхьадолу дешнаш ахь кхечу матте дехча ца кхеташ цхьадолу, цхьана дешнийн цхьаьна кхетар, оьрсийн матте даьккхича, кхечу матте даьккхича, ца кхеташ, цхьа меттанаш тайп-тайпана ма ду, шайн башхаллаш ю церан. Цундела ши исбаьхьаллин гочдарш ахь дечу хенахь, ма-ярра яра, и нийса дац, хӀунда аьлча цигахь главный, коьртаниг хӀун ду, исбаьхьаллин ойла ястар, идея, иштта и хӀуманаш ду цигахь дастийш дар. Калькирование олу цунах, иза дар, иза нийса ца хуьлу, и хаза а ца хуьлу, я цхьа чохь са доцуш хуьлу, и иштта гочдуш ду, цхьа чохь са ца хилча, тӀаккха и говзар цхьа дийна ца хуьлу, иза еша а ца ло, иза цунах я дагах ца кхета, я сих ца кхета. Иштта хӀуманаш ду. А гочъечу хенахь, хӀинца суна хӀун ду, со кхета а кхетта, са сих а кхетта, суна сайн ойланашна гергара хетта йолу говзарш ю, иш адамана тӀелоцур ю кхечу матте яхар. Цкъа-цкъа хуьлу, цхьана конкурсе яхьа езари, кхечахьа езари, хӀара йийр яцара олий. Хьуна ца кхеташ, иштта хьан сих ца кхета и хӀуманаш, хӀетта а езаш хуьлу-кх уьш, иза санна долу хӀуманаш тӀехь болх бар ца дийца суна бахана. Иштта хьан сайх сих кхеташерга, масала, Ярослав Смеляков яра-кх цхьа байт, если я заболею, к друзьям, ой, к врачам обращаться не стану, бохуш. Буьйсанна 2 сахьт яьлча йийши ас цхьана нийса элла. И циггахь и ас гоч сайна, суна кхин наб кхетар яцара, кхин ас са а доӀур дацара, и циггахь гоч йийшара, циггахь гочйина дӀайийшира со. Инга, и бакъ ду, кхоллараллин декъаца доьзна долу адама, цо шен оццу меттехь кхоллаелла йолу ойла и кехат тӀе ца яздича, цунна кхетамехь синпаргӀато ца хуьлу-кх цунна. И олуш ду-кх хӀинца, яздархочунна цхьа хаза цунна кхоллуш йолу байт, цунна цхьа хаза хӀума гинчигахь, цунна цхьа хаза деллачахь, я цунна дог Ӏоьжжинчахь, цунна ойланца, кхетамехь дуьзна долу хӀума цо дӀаяздарх тера хуьлу и дагахкхеташ олий. Цундела иштта доьзна хир ду аьлла хета-кх суна иза. Ткъа вайшимма хӀинца и гочдар аьлла хьахаделлачара, Инга, эр дара ас, суна тахана кху программехь ас чӀогӀа дозаллица хьахадалийна хӀума ду и кху гергачу хенахь Шайх Мансуран цӀарах йолу поэма. Ахь гочйина йолу, тӀаккха хӀинца дуккха йоцуш дӀадаханчу кӀирнах эр ду-кх вай, кегийчу берашна леррина ахьа араяьккхина йолу книга Элпин «Кочар» аьлла. ЧӀогӀа доккха масала а ду и, дозалла а ду и тахана вай нохчийн къоман, хӀунда аьлча дийца хьакъ ду оцунах, язда а хьакъ ду. Ткъа вай веш, вай меттан сий деш, вай иштта и кехатца, йозанца вахьа дуьллуш хилча, мел дукха шераш дӀадовларх, зама хийцаяларх, хийла адамаш хийцалур ду, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье хьалакхуьур ю. Вахьа диллина жайна хир ду иза царна. Дала беркате бойла хьан и некъ, везан Дела. Оха доккха дозалла до хьуна. КхидӀа йолчу ханна цу тӀехь и гӀулч яха Дала хьуьнар лойла хьуна, везан Дела. Амма цхьа жиммал ахь хӀинца дуьйце луур дара суна и поэма нохчийн матте яккхар хьенан хилла ойла яра, и цу тӀехь бина болу болх, накъосталла деш, и кӀезиг хӀума дац иза, цунах лаьцна жимма хьахадой луур дара суна. Шайх Мансур ас дӀадаханчу шарахь гочйина, дӀадаханчу шарахь декабрь баттахь ара а яьлла иза, презентаци укх шарахь хилла цунна бӀаьсте. Шина баттахь би ас цу тӀе болх, даим ас и гочйечу хенахь со дагайиллина, Юсупов Ӏусман бохуш ву вай яздархо, къоман тептар роман язйина. Цунна тӀе нохчийн мотт кӀорге хууш, ша дукха шерашкахь нохчийн матте говзарш язйош, ша иштта похӀме яздархо хиларх тера. Цунца иштта даим дагайиллина-кх со, тӀаккха, масала, тӀеман гӀирсаш, цу хенахь хилла долу и духарш, кхидерг, тӀаккха вай дошам тӀехь дукха дешнаш дац, цундела цунца дагайиллира нийса, тӀаккха И гочйара, Умхаев Хьамзата йинера иза, гочйинера и поэма. ТӀаккха гочдар ши-ши тайпанаш хуьлу, стихотворный хуьлу, прозаический хуьлу, поэтический хуьлу, тӀаккха иквиритмический олуш гочдар ду, тӀаккха оцу иквиритмический гочдар бохург хӀун ду. Оцу авторо оцу шен язйина йолу говзар барам, стихотворный барам, байти барам, цо цу юкъа биллина болу мукъам, цу хьан гочдар тӀехь хила безаш бу-кх. Масала, Асланбекас иза ямбица язйина ю, оцу ямбицани гочйина ю иза. ТӀаккха ямб бохург хӀун ду, хӀора шолгӀа дешан дакъа, удар, тухар йолуш нийса дан дезаш ду цигахь. А вай нохчийн маттахь дешнаш дукха хьолахь хьалхара дешан дакъа тӀехь тухар долуш ду, цундела и ямб чӀогӀа иштта мелла а хало хуьлу-кх вайн нийса. Иштта цхьа байт хилча-м, иштта хала ца хуьлу, но дийнна поэма, цу тӀехь чӀогӀа къахьега дезаш хуьлу-кх, и технический хӀуманаш дуй, цара дукха хан дӀалоцу-кх хьан. Цундела иштта мелла болх бахбелира сан. Цхьа Делан къинхетамна дика дӀа чекх а ели, и гочдар, цунна дика презентаци а хилла, ша дика дӀадирзи цунах. Иза ешархоша дика тӀеийци, и тӀаккха цунна автор волу Асланбек Тубузов, цунах чӀогӀа иштта цхьа воккхий веш, дӀадирзи иза хай волу-кх. Инга, ткъа оцу поэмин авторна, цо яста гӀиртина ойланаш оьрсийн маттахь хилла йолу, цунна оцу дозаллица айхьа ястина аьлла хийтарий хьуна? Соьга аьлларг, соьга дийцинарг, хӀинца сан ешархоша аьлларг, и сан ка яьлла боху-кх цара сан и Асланбеке. Оьрсийн маттахь ешча, нохчийн маттахь ешча, масала, яздархойн союзан председатель Аламхадаса цо чӀогӀа дозалла деш дийци. И гочдар деш хьайнахьа дукха хӀуманаш ма ду цигахьа, керара далийта йиш йоцуш хьа, масала, цӀераш, меттигаш, цхьацца йолу аьлла долу хӀуманаш, и ша долу хӀума гал ца доккхуш дӀакхачо дезаш ма ду нохчийн маттахьа. И ша долу хӀума ларо а деза, цул сов и кеп ларо а еза, оцу стихотворени барам ларош. Хала болх бу и, но болуш бу-кх. Къахьегча. Къахьегча болуш бу-кх. Бакъдолуш, Инга, нохчийн къоман яздархойн союзо кху тӀаьхьарчу хенахь беш болу болх гуш хуьлу вайна, хӀунда аьлча тахана гочдича тоьаш дац, книга яздина ваӀ йилча тоьаш дац, цу тӀехь и араяккха, вай махкахошна йовзийта, тӀаккха и презентаци еш, и гулам бар. Цундела вай махкахошна и ма-дарра довзийча ца хилча, муьлхха керла книга араяьлла а хуур дац, и гочдина хӀинца и поэма, гочйина йолу поэмиг, тӀаккха арахецна йолу и бераш лерина йолу книга, дуккха хӀума ду-кх и тахана, иштта и къахьега оцу некъа тӀехь йиш хилар. Дала аьтто бойла, Дела реза хила ала лаьа суна яздархойн союзана, цунна хьалха волчу Ильсаев Аламатна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Инга, тӀаккха вайшинна къамел дӀахьош хи. Хатта лаьара суна хӀинца хьан байташ дуккха а хир ю хьан уьш, ткъа хьуна къаьсттина хьайна даг чохь йисина дуьххьара ахь яздина долу могӀанаш дагадогӀий хьуна? Дуьххьара ас язйина йолу байт кхоалгӀачу классехь язйина ю, сан деда Асхьабан леррина яра, хӀинца и дагайогӀур яц, дуккха хьалхе хилла хӀуманаш ду. Цу хенахь тӀемаш дара, яза мел йинарг еги, цу хенахь жима йолчу хенахь язйинарг хӀинца мел синкъоме хир дара, дера, хӀун ойланаш хилла техьа сан аьлла. ТӀаккха цу хенахь цхьа мода яра-кх, дневниковый записеш яра, цхьа хӀуманашна къайлахь язъеш долу хӀуманаш иштта цхьа тептарш хуьлура, язъеш ма хилара. А хӀинца чӀогӀа синкъоме хир дара, амма иштта тӀемаш вай дукха хӀуманаш дагийна, дукха хӀуманах дойла ма дойла вай. Цул тӀаьхьа со университетехь дешархо йолчу, студент йолчу хенахь, цу хенахь дукха язйина яра, уьш а еги, шолгӀа тӀом баьлча еги. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа язйинарш йисна, а хӀинца царех уггаре муьлха ю аьлча, и вай тӀемашах лаьцна язйинарг, вай хилла йолу и луьрха, цунах вай хилла йолу халонаш, цунах лаьцна ас язйинарш ю, уьш гергара ю-кх суна аьлча, тӀаьхьа тӀебогӀуш болу, тӀедогӀуш долу чкъор дуй, царна дукха хӀуманаш ма ца хаьа. Вай цӀера дахарх ца хаьа цунна, вай турпалхошах, иза Шайх Мансур хуьлу, Ӏалбек-Хьаьжа хуьлу, я кхин хуьлу, дукха вай турпалхой ца бевзаш, хьалкхуьуш ду-кх вай чкъор, хӀинца вайна мел халахеташ делахь а долуш ду-кх иза. ТӀаккха вай хилла долу тӀемашкахь вай лайна йолу халонаш, и луьрха, ток йоцуш, йийш хӀума йоцуш, яарца, тӀедухарца цхьа гӀийла долуш хӀума яьккхиний вай. Оцу хенахь хилла долу хӀуманаш оцу дийцаршкахь цхьа коьрта тема иза ю. И тӀаьхьарчу хенахь цунах лаьцна яздо-кх ас дукха хьанца, и Ӏалашо йолуш, дӀакхачо лууш, шена гиннарг охьадилла дийш ма ду. Шена гиннарг охьа ца диллича, тӀаьхьа тӀебогӀучарна хуур ма дац, фу гина. Масала, вайл хьалха хилла болу яздархоша шайна гиннарг яздина, цара шайна гаррах тера вайга хьакхаьчна, ткъа цундела вай гинарг вай яз а дина, тӀаьхьа тӀебогӀучарна дӀадала дийш ду, иштта хӀоранна шен рагӀ ю-кх окху дахарехь. Дера, нисдо. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлош яран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Инна, хӀинца шу яздархой шайн вовшахкхетарш, цхьаьнакхетарш сих-сиха хуьлий хаьа суна. Ткъа хӀинца кегийрхошна юкъахь дукха буй иштта поэзица безам болуш, оцу тӀехь ша жимма а шегахь долчу Ӏилманца а, похӀмаллица а гайта гӀертарш? Хийла университеташкахь, школашкахь цхьацца конкурсаш хуьлий, жюри олий дӀа ма кхойкхий тхо. ТӀаккха тхо цига дӀакхайкхича, цигахь билгалболу цхьа мел похӀме болу кегийрхой, иштта цхьа тӀекхуьуш болу. ТӀаккха вай яздархойн союзехь студия Асланбека Тугузова аьлла иштта цхьа гуллуш меттиг ю, хӀора кӀирнахь цхьа аз вовшахкхета иштта. Хьо дешархо велахь, студент велахь, цхьана болх беш велахь, башхалла яц, муьлхха а шен язъян лууш верг а, шен оцу йозанца гергарло дерг а, и ца язйича ца Ӏалуш верг а цига ван а веана, Асланбек велахь, кхин верг велахь, цуьнга шен яздина хӀума гайтар, цуьнан мах хаабайтар, тӀаккха шена цхьацца цо луш долу хьехаршка ладугӀар аьтту болуш ву-кх, цхьаннена неӀ къойлана яц, и неӀарш йиллина ю массаьргахь, дуьйла, дуьйла тхо долчу боху, иштта и кхайкхам бу. Довзийта шаьш бохуш, Ӏаш ду ша. А хӀинца цкъачунна цхьа иттех къона яздархо ву цига, яздархо аьлла хьалхе ма ду хӀета, хӀинца дукха хан йоцуш «Оргжурнал» тӀехь дуьххьара арайевлла церан говзарш, хӀинца, масала, царна и мел доккха хӀума ду, вай махкахь долу «Оргжурнал» нохчийн маттахь арадолуш, вай литература исбаьхьаллин журнал тӀе шен говзар араялар иза боккха а бу. Масала, Москва арадаьлла «Литературная газета» тӀе сайн говзарш араялар иштта боккха а ца хиллера суна, стела Ӏадди «Оргжурнал» тӀехь уьш араялар санна. Цундела вай хӀинца бу хаза къахьега лууш, къахьега ницкъ болуш, хьуьнарш долуш, уьш, масала, уьш дукха хьолахь нохчийн маттахь, нохчийн меттан факультеташкахь доьшуш, нохчийн мотт, литература хьоьхуш а бу уьш. А хӀинца царал уггаре суна хазахеташ дерг хӀун ду дукха хьолахь, уьш нохчийн маттахь язъеш хилар. Оьрсийн маттахь язъеш иштта дукха бац, а именно нохчийн маттахь язъеш берш иштта цхьа дукхах нисло, иза мел мехала ду. Инна, ткъа ахь тидам биний хӀинца цара язъеш йолу байташ тӀехь церан хӀун тематика хуьлу те церан? Хьанах лаьцна къаьсттина алсам язйо теша цара? Ну, масала, кегийрхошца безам бу, безам бу, къаьстарш ду. Иштта цхьа вай дахарехь нийслуш йолу цхьацца меттигаш, иштта шайна гинарг, шайна зеделларг иштта язъян гӀерта уьш. Масала, иштта язъяр тоьаш ма дац, мелла исбаьхьаллин гӀирсаш цу юкъе балош ца хилча, исбаьхьаллин произведени, говзар ма ца хуьлий цунах. Цига уьш хьабаьхкича, царна Асланбекас хьоьхуш дерг хӀун ду, и исбаьхьаллин гӀирсаша шайн говзарш юкъе лело хаар, уьш караберзор. И исбаьхьаллин гӀирс ма бу, цундела и хӀуманаш ду-кх цара цигахь дукха хьолахь дуьйцуш дерш. Масала, ахь берашна язъеш йолу хӀинца, масала, хӀинца язйина йолу хӀара книга кхуьуш долу берана дукха хьолахь исбаьхьаллин гӀирсаш ца оьшу царна, цигахь дешнаш довзар, хӀуманийн цӀераш йовзар, царна иштта цхьа мелла а ловзаре хила дезаш ду, самукъане хила дезаш ду, церан ойла йодар йоцуш, церан иза, царна и синкъоме хир долуш, царна и Ӏамо марзлур болуш, аьтта дешнаш, рифмаш, цӀена рифмаш хила еза. ХӀунда аьлча и рифма цӀена ца хилча, оцу берийн коьртахь ца сецу. Ца сецу. ХӀунда аьлча и рифма ю, и берийн коьртахь и байт сацош ю, церан эсехь и сацош ю. Цундела кегий бераш ду, церан язъеш, царна язъеш йолу литература цхьа жимма кхечу тайпана ю. А цул тӀаьхьа бохучарна и исбаьхьаллин гӀирсаш чӀогӀа хила дезаш ду-кх оцу говзаршкахь. И мел чӀогӀа нийса къастийна дуй ахь, хӀунда аьлча хийла айса иштта со тӀекхаьчча ас йоьшуш йолу хӀуманна, везан Дела, со кхунах хала кхеташ хилча, хӀара дешархо муха кхетар ву те олий, оццул хьан кхетамна хьан ца лоцуш, кӀорге долуш и дешнаш хийла суна ца девзаш деш, хӀара хӀун бохург ду те олий, хьо ойлане а вуьгуш чӀогӀа хала хуьлу. Ткъа ахь ма-баххара и цхьа атта кхетар волуш, хьалоцур долуш хилча, еша хаза хуьлу. Масала, литература, оьрсаша ма-аллара, возрастной категориш ма хуьлий, кегийчеран ю, тӀаккха цул цхьа жима баккхийчеран ю, тӀаккха цул цхьа жима баккхийчеран ю. Масала, кегий берашна, 10 шо кхаччалц долуш берашна литература тӀехь дуккха сарташ хила дезаш ду. И сарташ ца хуьлу. Царна и книга чӀогӀа, цара и хьаоьцур ю, хьа ма эцаре, ваха а йовр ю, и хьаэца дага а догӀур дац. Цундела сарташ царна и къагина хила езаш ю кегийчеран. А 10 шарал бевлла бераш дуй, царна еш йолу книгаш мелла сарташ эшина а долуш дукха тексташ йолуш, ас ма-аллара, исбаьхьаллин гӀирсаш царна и къагина а йолуш хила езаш ю царна язйинарш. Вай къам цхьа ша кепара самукъане забарца даима къаьсташ хила ма дуй, вай кегий долуш дуьйна хӀинца. И цхьа видео яра-кх иштта цхьа вай хӀокху соцсетеш чохь дӀасакхуьйсуш, цхьа кӀант урокаш еча къаьстина, оцу школаца доьзна забар йомаш дукха ма хуьлу вай. ТӀаккха хӀун ала гӀерташ вара книги автор аьлча, шен ца Ӏемаш хилчах тера дара цунна, суна хӀун, цунна хӀун ойла хила бара-кх со, цунна дайна. Суна чӀогӀа хазахеташ ролик ю и. Самукъане ю и, чӀогӀа хаза хуьлу. Бехк боцуш хийла и дешархой ойла йича, къа а хеташ царех, церан цхьаболу авторша яздинарг и хала хилча, ма бехк бац шу хӀара Ӏама ца Ӏемча, шуна хӀара Ӏаме ца лиъча олий хета, делахь а вай лаар а доцуш, хьайна ца лууш дерг дӀатеттина, хьайн меттан къоман хилар бахьанехь, тӀедожийна Ӏамо дезаш ду-кх и, Дала мукъ лахь. Инга, хӀора авторе, яздархочунна цхьа шен синпаргӀато лоьху цо, шен дагана уллера хӀума лоьху цо. ХӀинца хьайн поэзи ахь язйо, хьайн паргӀато лохуш йолу хан муьлха хан ю хьан? Со дукха Ӏуьйрехь гӀоттуш ю. Со 5 сахьт даьлча Ӏуьйранна гӀатта а гӀоттуьйту, тхан чохь сан шаберг вижина хуьлу цу хенахь, тхан чохь чӀогӀа тийналла а хуьлу. Оцу хенахь беш бу ас болх. Кхечу, масала, нохчийн зудчунна марехь хилча, несал хилча, чу юьзна доьзал хилча, дийнахь вахьа а хиъна, кехаташ кегадай, байташ кегадай хан ма ца хуьлий. Цул сов хьо балхахь хилча. Цундела хӀара, ас даим олуш ду, хӀара йозанца долу гергарло, хӀара лазар ду. ХӀара лазар-м хьан дегӀах хьакхаделла хилча, кхин хьан сихха хьакхаделла хилча, хӀара дӀа ца къаьсти-кх хӀара. И хьайн лазар дӀатекхош дӀавоьду хьо дахаре. Цундела 5 сахьт даьлча Ӏуьйранна гӀотту со, и Ӏуьйранна гӀаьттинчул тӀаьхьа иштта оцу 3 сахьтехь, иштта оцу литературица долу сайн гергарло, цуьнца долу сайн лазаре. Болх цунна хан хьажийна хӀун боху? И гӀоле оцу хенахь лоьху-кх ас, хӀунда аьлча цкъа хьо окху некъа тӀе яьлча, хӀинца, масала, яздархойн союзе со хьаоьцуш хьайна, чӀогӀа со цига хьаийца лууш яцара со, кехаташ чу ло, кехаташ чу ло, ва, ца лаьа суна, ас олуш, тӀаьххьара Халикова Асетас элира, хьо ца езаш санна хийца суна. Ца яшар дацара, суна даим сан даг чохь кхерам бара, яздархойн союз декъашхо со дӀаэцначул тӀаьхьа, иштта цхьа со паргӀат а яьлла, со ца язош йисар кхоьруш, и кхерам бара сан даима. А суна коьртаниг хӀун дара, и сайн даг чу Ӏаьнна долу и дешнаш ду, и кехат тӀе ваха дахкар, и яздар, и лаам бара сан, яздархойн союзе декъашхо хир ярий, цхьаннах цхьа хӀуманаш хир дарий аьлла, цкъа и ца лехна-кх ас. ХӀетта иштта цхьа рицкъ хиларх тера кхечи со, оха яздархойн союзе декъашхо а хилли. А цхьаболчарна цунах иштта цхьа дозалла а хеташ, цхьа паргӀат волуш, цхьа иштта хӀума хуьлу. А суна иза цхьа жоьпалле хӀума ду-кх, со хилча, со хӀинца цкъа паргӀат йоцийла кхета-кх со. ХӀунда аьлча алсам дуй хаьа. ХӀунда аьлча хьо даима къахьоьгуш хила везаш ву-кх. Литература кхин йолу дахаран меттигаш санна кхуьуш ма ю. ТӀаккха дуьнен чохь дукха хӀуманаш хийцалуш ду, и ша дика хаа дезаш ду, даим йоьшуш хила везаш ву. Йоьшуш воцуш волу яздархочунах яздархо хир вац. Масала, ХӀинца цхьайолу хӀуманаш вийша хан йолу, хан йоцучхьана. ХӀинца цхьа аьттонаш баьлла-кх вайн хӀинца. ЛадугӀу. ЛадугӀу аьттонаш, аудиокнигаш. Иза а мел аьтта ду хӀинца, наушникаш хьала а йоьхкина. Хьайн гӀуллакх до ахь хьайн. Яйнаш, пхьегӀаш кхийгош. Вай зударий, да, зударий гӀуллакх шайта, гуьйран банка чу йола еза, картол чу еза. Шадерг дан дезаш ма ду вай, дехаш ма ду, и стихеш царна язйина Ӏад Ӏийш ма яц иза. Цундела иштта жоьпаллин хӀума ду хӀара иза, цкъа хьо паргӀат нагахь санна хьуна и цунах боккъала хьуна цунах цхьа хӀума хета, хӀара удостоверение хьаэца, хӀан, хӀара суна хьаделла, хӀара ма доккха хӀума ду ас динарг аьлла, хьо иштта паргӀат ваьлла ахьа-м тӀаккха-м ца хаьа суна. Шен син амалиг хьаьжжина ду хӀора стеган долу хӀума. Дера ду, нийса ду. Инга, хӀинца вайна ма-хаъара, вай махкахь гӀарабевлла болу артисташ, илли алархой, йишлакхархой, иштта цхьа адамана даг чу дуьсуш долу илли, эшар ахь хьаэцча, яздархочо, цо шен ойланца цхьа хаза яздина хуьлуш ма дай. Ткъа хьан поэзи юкъара ахь яздинчу дешнаш тӀехь дӀааьлла илли, эшар юй, хьаьнга ло ахь хьайн дешнаш? Цхьаннига хӀара аш лакхахьара аьлла, цхьаннига ца елла, ша соцсеташкахь гича хӀара лохьара аьлла, иштта меттигаш нисъелла, масалан, Марьям Ташаевас дӀаэцна яра, цхьа Facebook чохь нисъелла цхьа байт яра нохчийн маттахь, чӀогӀа хӀара хазъеллера шена, хӀара шена телефон чу яьккхинера ша аьлла. И цунна елли, тӀаккха дукхахьолахь Алиса Супронова бохуш ю-кх вай цхьа хьаша, иза оьрсийн йоӀ ю, тӀаккха цуьнца цхьа чӀогӀа гергарло долуш, цуьнца царна дӀаяздина ю масех йиш. Зама илли дара Имран Усмановн, иштта цхьа вай, цхьа чӀогӀа вай деза лоруш. ТӀаккха и илли оьрсийн маттахь лакхалуш яра Алиса. ТӀаккха цо иштта шена иза гочйихьара аьлла, сан и гочйинера оцу хенахь. Цунна и текст дӀа а елла, тӀаккха цо иза оцу шен оьрсийн, нохчийн шинна маттехь лекхара цо. ЧӀогӀа хаза нисъеллера. Цо YouTube чу чудиллина, кхечу къоман наха чӀогӀа дика тӀеэцна нисделира иза. Цул сов Малика Сайдуллаева бохуш яра цо язйолу, цунна а язйора. Марьям Ташаеван, иштта цхьаьна язйина йина ас. Инга, хьайна, хьайн даг чохь хӀинца суна хаьа, ахьа эхь хеташ ло сан хаттарна жоп, вайшиъ юкъачохь делахь а, хоьттуш хилча-м, хоттур дара вайша, делахь вайшиъ тахана цхьаьна кхеттача, хьайна дозалла дой ахь иштта хьайн дешнаш тӀехь аьлла илли хьайна хазахетий хьуна? Оцу чуьра доьзална чӀогӀа хазахийта, а церан уьш шовкъе болу шайн дешарца, шайн деш долу хӀуманца, я зезагийн курс хуьлу аса, тӀаккха со чу кхаьчча, юха аса езагаш, ас боху, хӀинца-м Ӏама хан яра вай, хӀара шу-м даим хуьлуш ду кху чохь. ТӀаккха юха Россия, уггар хьалха кхоллараллин некъ дӀаболучу хенахь, чӀогӀа лаьара оцу Москвахь, Питерехь, цигахь зорбане яла лаьара. ТӀаккха цигахь зорбане йийла йолаелча, тӀаккха цӀа ерза лиий. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца орг-журнал, стела Ӏад журнал, и нохчийн маттахь дерг дуй, и чӀогӀа марзделла, хӀинца оцу тӀехь, окху тӀехь ду-кх сан. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлош яран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Инга, ткъа шу доьзалехь, хьан хьайн доьзалехь, я йиша-ваша эр ду ас хӀинца, ахь санна юьхьарлаьцна болу хӀара кхоллараллин некъ хазахеташ, безаш я цу тӀехь иштта совваьлла цхьа а вуй шу? ХӀинца тхан доьзалехь, йиъ йоӀ, ши кӀант ду тхо. Тхан доьзалехь цхьа а вац иштта кху литературица гергарло долуш, амма цхьа бакъ ду, жима волчу хенахь тхан дас байташ язъеш яра, амма цо уьш цхьанна метте гойтуш яцара, тхуна цкъа со ялхалгӀачу классе яра, дуьххьара суна цо байташ язйойла хиъча, иштта цхьа жимма блокнотикаш, цхьа книжка яра, цу тӀе язйина яра цунна ас. Кхин цул тӀаьхьа хӀинца тхан сан чуьра доьзал сурташ дахкарца чӀогӀа гергарло долуш бу. Масала, хӀинца окху книги обложки йинарг шолгӀа яьлла йоӀ ю, хӀара дизайн йинарг. Машалла. Цундела иштта сурташ дахкарца гергарло ду церан, йозанца. Цхьана хенахь цхьа чӀогӀа шаьш язйор ма ю аьлла, и тетрадеш хьаэцна, цхьацца хӀуманаш, цхьацца къоламаш хьийхи цара. ТӀаккха сица доьзна доцург дӀадиса ма диси. Дера дис, дера дис. Иштта дӀадиси-кх. Инга, ахьа иштта хьехархо болх биний хаьа суна, оьрсийн меттан урок луш. Ткъа мел шераш чохь бина ахьа и болх, ткъа хӀинца и болх битар хӀун бахьана ду хьан? Со дуьххьара школа чекх а яьккхина, со университете заочно деша яхча, цу хенахь хала хан яра, хьехархошна алапа дацара луш, меца хан а яра. ТӀаккха тхуна уллера школехь иштта хьехархой боцуш цхьа меттиг нисъеллера. КхоалгӀа класс яра, хьехархо йоцуш, тӀаккха со иштта школехь дика деш хиларх терра, со дӀаийцира цара, иштта цхьа испытательный срок аьлла, иштта цхьа иза олуш. Оцу шарахь дӀайола а елла, иштта болх би ас цхьа 10 шарахь, би моьтту суна ас иштта школехь болх би. ТӀаккха цул тӀаьхьа берийн бошмашкахь болх бина ас, чехаш хьайиллина, берийн бошмаш яра-кх вай цӀера дехначу хенахь, ГӀалгӀай махкахь вай Ӏаш долчу хенахь цигахь. Со цигара дӀаялар бахьана хӀун дара, иштта цхьа нехан цӀена тӀе яхар нисделла, иштта бисира сан и болх, цул тӀаьхьа кхин со иштта арахьа, хӀинца хӀара чуьра доьзал доьшуш йолу школехь хилла родительский собранехь ас, дай-нана вовшахкхетачу меттехь директорас маситтаза аьлла, цига хьалакхаьттина: «Доьху хьоьга тхан школе болх араялар», – бохуш. ТӀаккха ас аьлла, ши болх, уже ши болх тӀелаьцна дӀабеш ю, хӀинца кхоалгӀа болх бан со йолахь, сан чуьра доьзал йоцуш со юьсур ю, цундела Ӏад Ӏийр ю со олий. Бакъ ду, чӀогӀа беза и болх. ЧӀогӀа беза, чӀогӀа лаьа иштта школе яхана цхьана урокан могӀана иштта цхьа мастер-класс олу-кх иштта цхьана. Хала хенахь болх ма бина школашкахь, масала, тӀаьхьарчу шерашкахь ас школашка болх бечу хенахь, ГӀалгӀай махкахь палаткаш иттина меттигаш бара-кх вай, нах цӀера а бехана, тӀемо бан дина, шайн хӀун дийр ду ца хууш, иштта оцу аренашца дӀаиттина палаткаш йолуш, цу чохь хала хан а яра, цхьа а хьуна урок яла, цхьа а аьттонаш боцуш. ХӀетта и бераш цхьа цу хенахь чӀогӀа дешарца марзбелла, и деша Ӏамош бара-кх. ХӀинца-м иштта шовкъе дац вай бераш, суна гуш долчу хьоле дӀахьаьжча. Ткъа хӀинца, Инга, хьо юха хьехархо, хьо болх арайолуш хилча, муьлха урок хьоьхур яра ахь? Ас цхьана шарахь нохчийн мотт, литература хьоьхуш болх бина, хӀинца со арайолучу хенахь и нохчийн мотт, литература йоцург цхьа а хӀума хьоьхур йолуш яцара сан. Да, вай, да. Цхьа хаттар ду сан, Инга. Инга Хаягури. Цхьа чӀогӀа хазахезаш ю и цӀе. Схьахетарехь, цхьа шен къайле йолуш а, дахар долуш а хир ду аьлла хета суна. Йийцахьа тхуна хӀинца цуьнан къайле муха ю, и Хаягури бохург, Инга, иштта цхьа нохчийн меттан юй теша цӀе, ас дуьххьара бакъдолуш, вай къоман юй аьлла хаьттира хьо. Цундела вай махкахошна хаалур ду аьлла хета суна. Мел хи шен фамилеш ма ю: Фирзаури, Махаури, Сигаури, иштта вай нохчийн фамилеш ю. А цӀерца доьзнарг, тхан ненайиша сан, хӀинца со дуьнен чу яьлла оцу шарахь, цхьа чӀогӀа хаза кино яра боху, цу чохь коьрта турпалхо Инга цӀе йолуш. ТӀаккха юха и чӀогӀа и хазъелла, тхан дас барт а бина, иштта Инга аьлла цӀе тилла еза аьлла, тӀаккха цу хенахь чӀогӀа модехь ма дарий, оьрсийн Лариса, Таиса, Артур, и ша йолу дукха хьолахь и цӀераш ма ярий, Лаура, Марина, дукха ма ярий и цӀераш цу хенахь. Ши цӀе хилла къастошка, Анфиса а хилла, Инга а хилла, тӀаккха иштта Инга аьлла цӀе тилла аьлла дийзи, иштта и цӀе хазъелла, и цӀе тиллур ю вай аьлла. ТӀаккха сайн цӀерхо, тӀаккха суна со йоккха ма хуьлу, суна чӀогӀа сайн цӀерхо ган лаьара-кх, сайн цӀерхо ца гора-кх суна цхьа. Иштта цхьанна йоцучу цӀе нисъелла. Амма иштта цхьа тӀаьхьарчу шерашкахь цкъа маца вала а ма вийзи, дӀаваха а ма вийзи, оха дуьнен чуьра аьлла, ас иштта цкъа маца солахь, елчун цӀе хӀун яра, Инга ю бохуш латта дезар ду шу, хӀара товш дац, Иман мукъана ала сох аьлла, хӀинца цхьаболчара Иман олий олу. Амма бакъдерг аьлча, зорбане йолчу хенахь сайн йолу цӀе, паспорте тӀехь йолу цӀе хуьлу, ешархошна йовза. Йовзаш йолу цӀе хуьлу. Иштта цхьаболчара хӀинца Иман олу. ХӀинца дуьйна аса хьан Иман эр ду-кх. Дала мукъ лахь. Программа дӀаяллалц Инга эр ду аса, юха вайшинна цхьаьнакхетча дуьйна дӀа Иман эр ду аса. Алам хьаца даим Иман олу. Олу, олий? Инга, аса хьо кху студи чу яьлчхьана дуьйна хеттарш луш, хеттарш луш, садаккхийтина яц ас хьо. КӀаддина хир юй хаьа суна. Делахь хьуна хазахетийта, тахана вай махкахойн жиммал самукъадаккха кху сарахь суьйренца ас вай долчу кхайкхина хьаша ю. Хьоме телехьовсархой, тахана вай долчохь хьошалгӀа ю Нохчийн Республикан хьакъ йолу артистка Яндарова Марьяна. Марьяна, хьо марша а йогӀийла. Делера маршалла хила хьуна, Луиза, Дела реза хила со кху программе кхайкхарна. Марьяна, хьан репертуар вай махкошна чӀогӀа хазахеташ ю, лоруш ю тахана, дехар дара хьоьга, сан хьешана, ткъа вай махкошна хазахеташ йолу цхьа ши эшар вайна хазийтар. Шуна лууш йолу эшар локхур ю-кх вай тахана. Дуьне-Ӏалам хаза ду хьуна, суха беца зазано, ткъа сан яхар хаза ду хьуна, хьо миниг хьан безамо. Беттасино седарчашца хьоьсту сирла буьйсанаш, хьайн мерзачу цу дешнашца хьоьсту ахь сан ойланаш. Хьоьсту ахь сан ойланаш. Вай шина безаман бердашца дахара къолламан пасешца, малх кхетта нур догуш хаза, даьккхина баьстенан заза. Вайша вовше дуйла хиъна, хьоза дека баьстена, яллалц хьоьца яха лиъна, ас хьо везаш къастийна. Соьга еза ахь мел олу, дуьллу ирсе бӀаьрахиш. Суна воьгӀна вай хьамдала, яц хьоьга яла йиш. Яц хьоьга яла йиш. Вай шина безаман бердашца дахара къолламан пасешца. Марьяна, хьуна Дела реза хила тахана тхан студи ярна, и хаза эшарш тхуна хазийтарна. Хьан Дала аьтто бойла Везан Дела кхоллараллин некъа тӀехь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика шу йойла, марша Ӏойла. Инга, суна тахана чӀогӀа хазахетий хьо тхан студи еана. Хьайн хан еккъанелахь, балхаца сихаллехь йолуш елахь, делахь тхан седина ларам бина, хьайн дахар, говзаллин некъах лаьцна дуккха а пайде дерг дийци ахь. Дела реза хила хьуна цу тӀехь. Тахана вайшиннлера цхьаьнакхетар дерзош, вай махкахошка хӀун аьлла йистхилира хьо? Вай махкахошка ас сан болу кхайкхам цхьаъ бу-кх нохчийн мотт ца бицбар, нохчийн мотт доьзалехь бийцар, масала, мел хала хеташ делахь а, ца дийцича ца долуш хӀуманаш ду, вай доьзалехь хьалакхуьуш долу бераш вай нохчийн мотт кӀезиг буьйцуш, мотт бийца дуьйлушшехь, оьрсийн мотт бийца дуьйлуш ду бераш. Цундела и цхьа кхайкхам бу-кх сайн нохчийн мотт доьзалехь бийцар, хӀунда аьлча и нохчийн мотт дӀабаларца, и цхьа зе дац хуьлуш, цунца Ӏадаташ дӀадолу, гӀиллакхаш дӀадолу, культура дӀайолу, хӀунда аьлча Ӏилманчаша аьлла ма ду, ахь бийцуш болчу матте амале воьрзу хьо аьлла. Цундела и мотт дӀа ца балийтар, и нохчийн маттаца йолу уьйранаш ца хадаяр дуй, и бу-кх сан кхайкхам, кхин ала хӀума дац. Иман, хьажа, Иман боху, хьажа, даго къобалйо хьуна. Суна хьан цӀе, хӀинца ас цу тӀехь дӀа а ерзор ю-кх, Дала мукъалахь, программа, Иман. Дела реза хила хьуна иштта хаза дешнашца вай махкахошка йистхиларна. Дала аьтто бойла массо а дикачу хӀуманна тӀехь. Ӏадика йойла хьан. Марша Ӏойла. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программин лерина йолу хан чекхъели. Вай юха а цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.